Atughushi itaghi Alhou shikimthe ani. Inaqhe lo kivi pe thapesü viewers kümtsü lo tsüani. Ningu ishi video hipau ye Sümi Bible eno Sola Scriptura ipi keu. Sola Scriptura pi keu ye Alhou tsa likhi no abothu ashekha, Alhou tsa nguno alau ye kütau, aküka kütau kumkhai. Aküpülü küxü tsala, Alhou tsa no abothu, Alhou tsa no ashekha, tighenguno alau ye, Alhou tsa nguno alau ye, kiu nomu ashekhau khake. Tipau no ashekho shini. Kemu atsala hipau lo, ninguno atsa hu thunisha keu ye, Sümi Bible pepde keu lo, tomo no agha kimo, amlo kimo püzü, atsa jeli tomo pi ani ke, tighenguno nye khakütha tsa pine shamo ke. Ikemu hi toi shilu kea ye, Alhou tsa lo kütsala mopu, kübang mopu, Alhou tsa peitha luni kena ipi ilo kümsü tipau kapesü pine ke. Tighenguno Sümi Bible hipau tsala ino ishi pini shiani, ayekha kütau, thuve keu ye khala, Alhou tsa pepde kemi ye, kiu khua ye lono pepde cheni keno, nye napeghi pu pine shamo. Ikemu inye thina ithulu keu, eno iu no pulu keu, tipau kapesü lakhi kini shi pini shiani. Nye ampe 12 Indian Evangelical Mission lo base, headquarter base Bangalore lo mla cheke. Ike new missionary mqo no Rajasthan lo People's Group lakhi Bible pepde kelo. Tilehi pepde keu ghi Rajasthan tribal mqo kumo. Ipu khalau no ghi. Ikemu consultant. Consultant ye United Kingdom lono ike. Pa ye English mi, pa ye India chamtha, pa ye tribal language qo mtha, eno missionary ghi pa ghi South Indian ghi thono Rajasthan lo tribal language qo ithi cheni kemu kumoe. Ikemu Alhou tsa pepde kelo tribal language pepde keu ghi South Indian no iqo North lo pepde ani. Ipüzü khalau ashou no consultant ighi pu. Alhou tsa tipau kishi püzü akhe lo akhe küküpimi keu kha püzü pepde lu cheni keno tipau shi keu inye thina ithulu ke. Iu no pulu ke. Tighenguno Sümi no Bible tsa hipau kübang akeu ye, ino ishi pini shi akeu ye, standard operating procedure ipi ani ke. Alhou tsa ye kishi pepde cheni keno, tipau ghola acheni ke, ike tipau pa pemo aye, pepde pime nani, kübang nani, ike ni likhi ni tsa shi aghi kithi shinam. Bible pepde ni kelo atüqhüu ye consultant aghi masa ke. Consultant ye lakhi chikimo pu kini küthü no aghi masa ke. Ipüzü Alhou tsa keu pepde keno, translators qo no pepde keu hu consultant no ngo püzü, word by word, sentence by sentence, verse by verse, ti akucho pu check shinikelo ke. Tishikeu vecho no, lakhi mu, pimo, kükümo püzü, Alhou tsa Bible lakeu athope püdel cheni ke. Tighenguno, Constantine kakeu Bible translation ye khilemu akivi peghamla ke. Kumo nili king na kighichiu shive. Ipu nye kütami kighichi ave pushimove. Kütami professionals ko consultant ye panongu ye expert ko ke. Expert de ipu. Nne keu mla ingena, ni kümla tipau phuzü maka thakle ye. Khilemu Bible translation ye IGPU kupu kila keu ipeghamla ke. Ikeu, Sümi tsa pepde keu lo consultant khipüzü pepdel pe paghi mo kepu toi nye kishive thalke, tighenguno consultant kakeu translation ye hi toi kibangu cheni ke pi tipau lakhi tipeni she. Tipa vecho no akiniu ye professionals and protocol and procedure standard ye akiniu ye khunoqo no translation shinjino. Translation team tipau ye akimkheu no atsala tsüni 1 week ye training masa ke. Alhou tsa kishi pepdeni, Alhou tsa ghola keu lono pepde cheni keno training and orientation kakeu timi tipaqo no pepde kelo Alhou tsa ye akivi shi pepde mla ke. Tighenguno Sümi Bible pepde keu lo training rukemo keno, consultant akemo keno, eno tipau kakeu vecho no kibangu keu ipa ipa angepi nye chi kümsü lale. Alhou tsa ipa pepde keu lo khuno luche kea, khuno profession kea, hiye khuno luche kea. Aluche hipau ye theological studies phive kemiu pano luche kea. Tighenguno, ningu icheni keu ye, Bible pepde keu lo shana, keu lo shana, aluche tipau ye, oluche kuma ye, ado lono tlei kutpo kelo, tipau lo chosü kelo, oluche kumo lono no tlei chosü kelo ichono, akwa ho kibangu ke. Tighenguno ishi Sümi Bible pepde keu lo, theology meeting ngo pu, layman kutomo sükha pu pepde keu chulani. Tighenguno ye theology miu luche ke, tipau lakhi tipeni she. Theology mdolo ghi, khunono Bible lo Old Testament major phepangino, Hebrew phepangino, khunono New Testament lo major phepangino, minimum Old Testament M.Th, minimum New Testament M.Th lukemna Alhou tsa la tipau lo pepde pe masa ke. Eno pano luche ke. Kushe kea. Ningu ye Sümi tsa pepde ani kumo ke. Ipu original language. Paul na, Peter na, John na, James na, hekeu original language tipau pepde ni shani ke ono, pile pa mo kemi ye tipau pepde mla ke. Ike tipau kapasü phepa kemi no kushena pa ye exegetical experts abenge. Kono exegetical expert kena pa ye Greek Hebrew phepa kemi and syntax and exegesis phepa kemi no atsa tipau author intended meaning tipau pepde phepüzü. Sümi tsa la khuno eno kughala no Sümi no Sümi context lo keu lo atsa tipau khima sakeno. Original language ye Greek lono heke, Hebrew lono heke, eno Aramaic lono hepe panke. Ikemu nyeghi lono hemo ke. Asia lono he, Europe lono, Africa no ike ono, timi zümu lono hepe panke. Te ono tipau sa, timi zümu lono hepe pakeu language, eno meaning, eno culture, eno history, eno geography. Tipaqo context lo peghinkeu ye, ni zümu lo shiseghinkeu ye, kümsü kelo. Atsa kimhi keu, küthü bidi peghinkeu lo. Khipau no, Sümi ghenguno nearest meaning keno, kupunu nani keno, eno kupunu keu shipe de nani keno, atsa tipau, akukupunu nge ono lin SLB ave pushini. Sümi Literature Board ave pushini. Ikemu atughu ye. Original language tipau, lorjipu, pep de si pegha nge ono tipau ye. Theological, professional, qualified tipau no pep de no atsa tipau ulphel nani ke. Te ono ningu no tipau shikemu keno, eno tipau shimo keno ono, akikipuna tomo chulani. Ike, pike toi author's intended meaning. Paul no yekeu, Peter no yekeu, John no yekeu, James no yekeu lo original word and meaning keu pe thakeno. Tipau atughi shi tipau phushine ke. Kümsü kelo Paul no Galatian lo mpikelo, Galatian ako lo mpikelo. Pa ye atsa kupe thake. Khuno. Akipulu Alhou küpükini kütsüve keu nguno kütau atsa kiviu kütau süghingino. Kütsüghingino. Alhou msü pa shikupeni anathema, Greek tsa anathema. Ike anathema tipau ye Sümi tsa lo mishishei, achinbei, pep de bove ye, timiqo ye tipau phipu mla le kümsüve nani ke. Te ono Paul no keu wa no pa mlo thimo ghi Galatian vilo, anathema angusü tsa pikeno tipau ye atsa kimshi, atsa kuloki, atsa tipau kapasü, Sümi tsa lo pep de tsa ye. Phi akemu no tipau ve thalpu msa nani ke, ighi nani ke, ichi nani ke. Ke tipau pesü author intended meaning ete. Kimiye mtsa philai ko tavelo. Ikemu aphu khala English mthapüzü. Sümi tsa shoi, kipepe ngo akemi ye. Author's intended meaning phimla va ke. Ve thamla va ke. Alhou no kughenguno pa tsa, eno atsa nyethi, atsa lothi, tipau chikeno tipau ve thamla pu, ve thamla keu mopu bidela uno kübau ve keu shiva ke. Te ono ningu no tipau amlo mtsümishei shi, khilma sanke Alhou tsa lo. Chikulu kikla, shunai, shuna kapasü mesho ye bi bebdebe. Ikele ye, aza polo puche keu ngo, akchelo puche keu ngo nalo ye. Sümi kichi iti kümtsü no, shuna ye ame kusho ye pikithani. Ikele tipau kapasü mesho ye epi bebdebe keu ye, tiye nearest meaning le ngo wa ke. Akupunu le ngo wa ke. Ike Bible lo keu pikea, o kipulu ye asa chekemu keno, athi chekemu keno, shuna toi, amine pichi shuna cho, te shuna peke te Bible lo te, vechoi Alhou tsa lo te pange, te kushikela no so, mesho ipe deve keno mthai. Shuna ye pichi nani, khe piti keno phophu ipeghi nani kemu, ai piti lo, ai ye piti mla ke. Alhou tsa lo tuchighi ve keu, Alhou tsa lo shikpu mla ve keu, tipaqo ningu no ithulu ani. Alhou tsa ye shuna toi, Alhou tsa ye chandi toi, te Bible no pepa nchi, Paul ngo Peter kiva no apostle mküthü lo, aphiau kinta keu lo kishi bete, iküzho ye shuna kha, chandi kha, ikemu iküzho no kiwa keno otsüni, Nazareth Jisü le ithulu ala chelo keu ye, ai tipau, iküzho ye ai kha mono shi, kemu iküzho ye shuna mkha, chandi mkha, Alhou tsala keu ani keno, Shem no ampe akhelo, kichiti kümtsü no, vethamtsü, Alhou tsa tiye, atsa tipau ye, ave kushopi akeu tipau kapesü, pepdeve keu tipau ye, Alhou tsa tuchighi la, Alhou tsa kije tuchighi keno, tipau ye, akhine Saitan kümla ke ipi thilo. Ne, Alhou tsa tuchighi keu thakhiye, te Saitan no mla cheni ke, akhine no mla cheni ke tipau tipeni cheni. Pike toi Peter atu lakhi tsüni la, o kipulu ye achicho kemu keno, abi lono shina toi ghushina ni keu tiye, te Alhou tsa la nishi. Itemu kushikela no so shina kapesü meshe kuve keno te, tikheli mqo kibongve keu atsa tipau no kibongve pungwai. Ningu no itaghi, akiniu chula keu no, Jisü Khrista kapesü thili nu ipi pepdeve. John 3:16. Ikelo ye, thilimi ye khunno thilimi kea. Apu aza khakemi, apachepu abolo melagha khakemi, mighimi, ningu no chive thalu cheni. Ikelo ye, Jisü sasü ike timi khemi la khava. Ipu Jisü sa pa ye kha ti timi kethono pa ye Alhou kumo keu shi pepdeva. Ikelo ye Alhou tsa no kepete, Colossian no keu no, ithukulu eno ithukümla, visible, invisible, apchupu pa no lhoi. John dacha no kije pcha, niye Abraham züu no achai. Alhou tsa no kije pcha, abo thulono Ampeu Jisü ye atsa shipu apogho lo ache, pa ye pulokusü ke, pa ye Alhou ke, ipu pa vecheo no ayeghi lo, tokümtsü pa ghuno ani, eno pa jukighono lo pani kele, Jisü pesü thili nu shive keu ye timi khemi lo shichekeva ke, Jisü ye khapulu kumo va ipi keu lo tile pepdeva ke. Ike ti Jisü kapesü khapulu kumo keu lo pepdeve keu ye Cars qo no, Jehovah Witness qo no, Mormons qo no, Christian Science qo no, Jisü Khristo divinity, Alhou lhaye, pa veche keu pepde keu Cars qo no kishilo no pepde keu tile pepde pe khava ke. Te ono translation hi, thili no pepde mo ye, Jisü Khristo ye akhe lo akhe timi, akhe lo akhe Alhou ipi, Bible no akeu tuchighi pesü, timi, küxü timi khemi lo khive keu ye te, Jisü Khristo ye khapulu shilu kepu aküzü kumo keu lo pepde pe khilai. Tighenguno ningu ye Alhou tsa hipau ye eghono serious kuchou. Eghono mishi shi hipau ithulu asa ke, ningu no tipau tinche. Ningu no itaghi Bible pepde kelo writers qo context. Ne, pike toi Bible ye India lono mi ye mono shi. Bible ye Asia, Europe, Africa lo ye ke. Continent kütsü no ye ke panongu dolo khu khu ilim thake. Ike Bible lo khilem kütsü la keu kha. Kongu Alhou ngu kimthe vecheo no panongu kütsü lo musü ke ono. Peter no ye keu ghi Paul sasü kütsü la keu kha. Moses no ye keu ghi James sasü kütsü la keu Old Testament ampe khatoi lakhi no, akhe puna no khatoi lakhi no akhe tsügho dolo ye namu. Khomuku sasü kütsü la keu kha. Khomuku sasü kuno keu kha ke. Kongu, tipau ye author ye Aghungu Kimthe vecheo no müzü phetsü keu ke kongu. Tighenguno ningu no tipau mütsümishei tinikeu ye, piveke toi professionally, hiye theology mi ulu cheke, ipu qualified mi qo ulu cheke, ipu kuno historical, theological, geographical, and cultural background, Asia, Europe, America tipaqo ghili lono phusüghi pu tipau kapasü Sümi küdau Mihi keu, eno kümtsü ve thakulu pulo sün keu ye tiye theology mi ulucheke tono tiye secular mi uluchekemo ke. Pelono theology mi pesülo. Theology mi pesülo. Eno theology mi pelono ki Alhou tsa hipau pemgha pelo. Alhou tsa hipau pepde pelo. Greek original language lo kiu ani keno, tipau sisi pekepu, kümsü kele peketoi atsa pungu kimhi ani kemu, keu no nisü no ghenguno akupunu shi nani kea, epi atsa tipau khathani keu ye exegesis lo expert no khathanani kea. With the consultation of SLB, SLB no context lo, ajo mtsakta, ghabo mtsakta, aphuye mtsakta keu ani keno tipau dolo kino aqo ghenguno achipishi nani kea keu lo ye SLB nju masa kea. Ikemu khaküthau ye exegetical expert, syntax chekemi, exegesis chekemi no language and phonetic and linguistic tipau kuchou pu jupuzü, tilehi Alhou tsa lo tenses pa ani kea. Ne, ovekeu itei eno ighinikeu eno tari atsa tilehi keu akikime lo keu ani keno, tipau süne pepüzü, tipau kapasü, pepde keu kapasü, author's intended meaning epi pinikeu ye atsa tipau lo ipeghini shi. Tighenguno ninguno ti lakhi amlo lo khemde. Piketoi Alhou tsa lo küthala keu kake, sola scriptura pe keu ye. Alhou tsa no abothu, ashekha, Alhou tsa likhi no eno nguno alau ye kütau kumkha ke. Kümsü kelo 2 Peter. 2 Peter 3 aro 16 lo, hilai Peter no Paul ghili pe pa ani ke. Ne, Peter no Paul ghili kishi pi kea. Ningu thiküzüu no pau ye sü ye keu, kümtsü lo hipau tsa pipe pa ani ke, Peter no Paul ghili pe ani ke, Peter no Paul kapasü athiküzüu pe ani ke. Pau ye sü lo kuthoküzü tsa hami ani. Ikemu thakemi, eno akipulu lo akughu küsümo kemi no, kuchou ye sü kütau pe ithaihu ketoi. Tipaqo ghi pesü pano likhi, pano shi küpüsa pu shive cheni. Peter ghi apostle mi, Paul ghi apostle mi, ikemu Paul no achighithi kuthomi. Alhou ngo kimthe no pa kighithi khemno no pa peitha. Peter ye khakhami, ikemu Alhou no Peter kighithi keu khemi keno tipau kikulu no peitha pu ye kelo. Peter no keu no Paul ye sü lo kuthoküzü kutomo ani. Vetha mla kepu ani. Akughu küsümo kemi ye misunderstood shili nani ke, vetha mili nani ke pe ani ke, küchakmo nani ke pe ani ke, ike apostle mlo lo ghi Alhou tsa kuthoküzü tipaqo vetha mla keu ani kelo ye. Sümi ye, pepde kelo kuthoküzü ani pütsa no shi. Ikemu kuthoküzü anamu keu atho ani keno, atho tipau pephe püzü, pepde püzü, sümta lo süpüzü, akighithi no akighithi kikulu lo vetha, akipulu no akipulu kikulu lo vetha, tishi pe ani ke ghenguno, Alhou tsa hipau ye mütsümishei shi ninguno pa pesü pilo ani. Ninguno ite ye lakhi example tsünikeu ye, world lo kümtsü dolo richest literature ye Tamil mi pe ani. Tamil literature lo alphabet 270. Ninguno atsa pepde keu no alphabet 27. Panongu 270 ikemu. Tipau dolo ghi Tamil mi ghi panongu tsa alphabet akchenu peitha keno peitha so, ashekha lo English, le, o French, Latin, Greek, hipaqo kümtsü lono pesü peghi pu akupulu püzü Tamil mi ghi peitha keno ke. Tighenguno kiki original lo sümtsa lo sümla ve keno, titoi keu pesü transliteration shilu masa ke. Transliteration ye keu ke. Kümsü kela Greek tsala cardia ipi na pai amlo pesü cardia pi. Tile medical science lo pesü cardiologist ipi. Te heart specialist ko. Kümsü kela Greek tsala ophthalmos ipi na pai ani tike. Ike pa kapesü medical term lo ophthalmology ipi keu ye khou no ani ti specialist kena tipa pen. Kümsü kela Greek tsau paidia. Paidia pa no itimi kapesü paidia pinke. Ye khou no itimi küdau doctor kena pediatric kapesü no paidia pen. Ike English pighi Greek tsa na inke. Teuno sü pighi pepde mlave keu, sümtala sümlave keu ye transliteration shimla inke. Te teuno hipau kapesü ningu pikle la ne. Psalm 119, ajo 89 na pe. Otsa ye kungu lono khathave ke. Alhou tsa keke ningu no pe ani keno hipau ye kungu lono, it is settled in heaven. Ayeghi lono ye keu kumo ke. Ayeghi lono keu kumo ke. Kungu lono ye keu ke. Eno khathava ke. Ikemu ningu ye akipi shi pepde mo keu. Alhou tsa ye akipi la. Ikemu ningu no pepde keu ve chono. Alhou tsa ye kungu lono khathava kemu ningu no ayeghi lono ningu küpüna va che. Ke küpüna, kusha küpüna pa ye standard operating procedure tipau lono humo vekelo no, aküküpüna hipau kije pe po, sin akhoto no layman apukha lo kha kemi Bible ghenguno ighono amlo küpüna vai. Shunga pesü mesho ishi vekelo ye Bible ghenguno zügha shawanshi, Alhou thawanshi. Nipu je shuna toku kemu, Bible no mesho ye va ke, ai küthe kea lo mesho toku inke, aki ghime kile pi zügha shanshi. Tili mobu, hamna pe kene hi no ku Bible pi phain ke penshi. Alhou tsa ye kungu lono khathave pu, Alhou tsa ye akhala akha achieve lo ngwangin. Ningu no pepde pile. Ningu kükümsü gholo no süve. Nila küsüve chono mlave. Ikele ya, tipau Alhou tsa tu chighi vekeu tipau no akhine no ado kivi vekeu lo ipeghi. Timothy akiniu 3 aro 16 lo piketoi Alhou tsa kuchou ye süka tsüba keu ye Genesis lono op yekshik tolo Alhou no pa tu thulo no shephe keu ke. God breathed out. Aghungu kimthe no author, eno aghungu kimthe no müsü vesü keu, teuno kükü keu kha, pimi keu kha, teuno sola scriptura pe keu ye, khilemu kükü keu pimi keu kha kongu, Alhou tsa no timiu kha lügüno ku vekeno, it is written, I believe it, and it is settled. Alhou tsa lo ishi pe pani, eno ino tipau pulani, eno tina shekha ke tono, le Alhou tsa hipau lo bat kum kha ke, ikemu kum kha ke. Alhou tsa no bothu, Alhou tsa no shekha, Alhou tsa no la ye kita kum kha ke ne. Teuno theology miship teni, Alhou tsa ye inerrant, infallible venge. Without error, without mistake. Alhou tsa kiki Paul, Peter, John, and James, and Moses na kona ekena tipau ye original autograph pesü papyrus lono hekeu. Momu tipau kapesü parchment apen. Parchment, momu papyrus apen kicho. Alhou tsa kipau lo ashi kolo, Paul Ampeu no yekino, Peter Ampeu no yekino, Moses Ampeu no yekino, tipau lo ye, comma, full stop mistake kaki lakhi mirror kaki. Ipu, Alhou ye, pa ye pimi chemo, kükü chemo, pa ye miki chemo keu no, Alhou kümla ye akhala akhe, achipi ke pi ningu no tipau ithi pe ishe. Tisha ye, sola scriptura, Alhou tsa nguno la khalau. Ne, akhoto shi Roman Catholic na Alhou tsa nguno lau khala pulchi. Alhou tsa nguno lau kütaghi sükha pulchi. Ke tipau kena pa ye Apocrypha penge. Apocrypha ye, kimiye mtsau ye hidden book, hidden book penge. Küsüvekeu, küzüko shivekeu, tükho shivekeu kaku penike, kaku 15 sho, 66 lo khapu, tipau kapesü Bible epi remo ke tingna pucheni. Tipau lono, kithimi ghenguno akighi shiniu tilani. Apocrypha lono, itimi infant baptism shini ye pani bani. Apocrypha tipau lo ye pa keu no, lei no, kithimi ghenguno akighi shiniu. Le, kithimi ghenguno akighi shiniu. Ngo butli hi akipulumi ghenguno akighi shiniu, thive kemi ghenguno akighi shiniu. Tipaqo kümtsü ani. Ikemu tipau ye New Testament and Old Testament lo kaku 66 akeu no khalau akeu lono ye pa kipi ani tono. Kaku 66 ipa ye Alhou no müsü keu eno tighenguno alau ye, kütau ye Alhou tsa kumo ke. Kümsü kela tradition kha kiche tsana pikeu no Peter ye aküchü no khoshipu ye da pithive. Jisü no kungu no ye da pithive keu no Peter ye aküchü no khoshipu ye da pithive. Te kulu no pete. Tiye tradition lono penike, Catholic wu church tradition lono pike tomo Bible lo ye Peter thivekeu ye anjemu, Peter aküchü no khoshipu ye dave keu tipau ye Bible lo kake. Ke tono Bible lo kake kapesü no atsa shikelo, Bible lo kake kapesü no atsa khoto shikelo. Tono, ningu no Bible shou likhi pukana ba ye. Alhou tsa tipau vecheo no, timi lakhi kishi khala nino pivake. Alhou küpükini, aküpülü vecheo no, eno Khristo vecheo keno khala ni, period. Full stop. Tighenguno alau ye. Timi kümla ki vecheo no kumoe. Tighenguno kumo khasa kelo pi Ephesians 2 aro 8:9 no va. Bible no pi ino pulani eno tina shekha. Tighenguno alau ye Bible nguno ala küta sükha ye bu kum kake. Shama ye Alhou ye shiye keu vecheo no timi pütsa. Alhou no timi pütsa keu ye pau written word ye pe pa keu. Revelation lono or Genesis la kaku 66 lo ye pe pa keu tipau vecheo no Alhou kimthe no timi no Bible phipu phukutho jukelo Alhou nguno tipau vecheo no timi pütsa ani. Tipau kapesü enlightenment no penike cho. Ngo illumination no penike. Timi lo Alhou tsa vecheo no vetha kultsa keu kapesü tipau pen. Ike tipau kapesü, written word kapesü logos pen, ye pe pa keu Bible. Ipu, nne phikelo vethala keu no rhema pen, spoken word, Alhou no, ye pe pa keu kaku tipau vecheo no pa ngu kimthe no nipütsa pu, nilo müsüsü pu, vethala keu kapesü, rhema penike. Ike ishi Alhou no timi petha keu ye logos, eno rhema vecheo no Alhou ye timiqo pütsa anike ipi ithima tsake. Tighenguno Revelation piyaküsü ye seal shivake, methavake. Ne, sükha ye bu kumkha, ikhive ye bu kumkha. Ipu Alhou no, ampe khetoi lakhi no akhe tso, lupüzü, pano kupu klai timi no keu avepu shi anike no. Tipaqo kümtsü ye pe khilake. Tighenguno ningu kümtsü no Alhou tsa Bible no shekhau. Tighenguno alau ye kakta kumkha. Ni kha lunjighi tilen. Pulumana ba ni pha venjighi tilen. Alhou tsa nguno ala kakta kumkha ke. Tighenguno ishi Alhou ngu kimthe no timi pütsa keu ye written logos. Khekhi ye pe pa ni pa vecheo no pütsa keu tipau lo amlo sülun tono. Le, ku keno jeli tomo vecheo no Bible nguno ala kütau no ku keno tomo pütsa nkashi. Tipau lo huve pano pa ye, Satan ye ighono mukikini ke. Pa kümla khoto ye timi shikini keu ke. Atughu 2 Corinthian 11 aro 15 kede akümza kevilo. Satan ghi kungumtoi. Metsüghoi. Eno jukivi shipeghi pu akichikha kümza kutomo mla, kutomo mla nani kekemu pa kümla ye Achipiu lo mla nge ngo kena. Bible ipa vechono, ipa vechono phulu matsa ke. Tighenguno ishi ina Alhou tsa hipau pesü pilve keu vechono ina ishi pinchane. Tiqheli ipa ye Alhou tiqheliu ke. Aki timi tiqheliu ke. Eno theology miu tiqheli ke. Tighenguno Alhou tsa. Kike kibong vepu. Ablo kemo va kena. Pina shina va kena. Alhou tsa hipau pepde keu lo controversy kitsala ki pe va kena. Imza ye Bible tipa ye pemo pu khive keu pa ke pi kamsa. Imza. Tisha ke dolo, Alhou no, Sümi tiqhelimi, theology mi, MTh eno PhD phikemi, ajeli phikemi, Alhou no timi peqo vechono, author's intended meaning lono, standard operational procedure hipau vechono, Alhou tsa hipau pepdel püzü. Tiqhelimi pelono ki, Alhou no keu uno, pa tsa tipau chikena, pepde pesü na, tiqhelimi no, Sümi, Alhou tsa hu kha kemi, Alhou tsa kimiye chekemi, tsüpeni shane, pikena ye tiqhelimi uke, Alhou chi chekemi uke, panal cheke, tighenguno ol chekmo lo ye chusü sikelo, ikemu khilei, akighi eno alokusümi, Alhou no angwa asüpa inkena, timi peqo pelono ghi Alhou tsa ipa pepdel pelo. Alhou tsa ipa pikemu lo mgha kumoe. Old Testament Hebrew pikelo asai pi phijene. New Testament Greek pikelo asai peno aiko isheno gha phijene. Timi peqo pesü lo, eno timi peqo pelono ghi Alhou tsa kuchou pepde pesü na Sümi tiqhelimi pelono ghi phil pelo ipi akükümsü hipau tsani. Tipau ipeghi mokeu tolo. Alhou pulo shaghi ye. Bible ki akau pe thangina. Ninguno ove keu lo akau pe chekeu tipau kupukulo akina monam. Aga kaghi monam Bible tipau akau pe ghi. Tiqhelimi ghenguno, akighi shino. Tiqhelimi, lhotemi kone peghena. Alhou tsa hipau kapesü, pepdena, Sümi pelono ghi Alhou tsa kuchou phil pema sake pi, ina Alhou tsa hipau, eno shikimthi keu tsa hipau pesü, nongu kola pilveni, Alhou shikimthi, ipelono ghi hipau pilveketoi. Itaghi, nighi, kapu tsa püzü kigho lono akümsü kivi kapesü Alhou tsa uno Sümi kuphulu matsa kena. Nighi ikighi nene kimiji kamtsü pesü nongu kola anke. Video akini lo kushonne, tishi moyeu tolo, Alhou kümü kini, Ampeu Jisü Khristo kikimi, eno aghungu kimtana, Alhou tsa hipau, eno shikimthi keu hipau chilve kemi kamtsü kümgha tsüpene. Amen.